borok kasrangke yago rang puisa buksangya kogino bojro wngkha sabrum division ni bonkol amchayo tongjanai bukhuk Narati Tripura bo khoroksa rong phwrwngnai jek phano nogo achukgui tongya yak kasrang khuk kasrang ma bai tini podre pod mwkhetung khai bwthairok bo phalplaiya ajimung thalphaikero nogo tabuk rang simina habo rang simina ajio bukhuk Narati Tripura rong phwrwngnai jek phano aboni slai mwkhetung khaimani jagao bini bwkha tebo tongkugo puya hingke bo mwkhetung kaideni swkang khao kwbangma hamya wansukmung phai tongmani phiaba tini hamya wansukhrokno wansuknani jorano korikha tabuk lukuroknoi baksa mwkhang wariri khaiui mwkhetung thaikhwtung buyo tunhori mano khapangni borokno nukhung jatini borokno tai phalui bo ajimung khai tongkha abuyo tabuk bini bwthai thaini hatio phalui waisano 2-3 lakh suk rang ajiui paigrakha abo lukurokno swrwngthai hinino Narati Tripura khlai phunugui tongmani hodani bagui chini koktwmao kasai phaikya tini thangnai bisio 4 lakh mankha taklaikhe 2 lakh ni phalui tongkha tebo phaljaknai tongkho oborokni koktwmarokno tini chini koktwpurni mangpilio kasai phaikya hapangni chakri khaya tongnairokbo o mwkhetung aji mano tai lokai tongmasai kisa khlaikhe kisale mano aboro kubuino puicho chajak khabo phaikhe nainani bini barini mwkhetung kaibungrokno tui kisa kok bini khugo tama ani mamon Narati Tripura asa nung mwkhetung thaikhathoro kaiye kaisa jong nini life na success hanai mana nung bosok bosor romai arakhlai mwkhetung thaikhathoro kaiye aji tong rang paisaro bosok bosor yang tia bon kultia la 2 bosor se ongdrop ang age puchor tia bo tikta khlai tong tai nung je mwkhetung thaikhathung kaimani bising tai bathairok barakhlai man gam dei na nekhamirok gam ang 100% ang tamahna success ni ang mawan soni jena ke bosorok nini income rok phaiba ba bosorok loss rok bosorok labh rok ani phandok drese ang 2 lakh rok mano ang phandok bathai only phandok bathai te ar nung tama rok kai phandok sara ang khaisa kangla khayo ang ani duita jaga dro tabok duita jaga dro ang mwkhetung khayo ide jaga kiha hala ani kangla ar kiha jaga tongo duita jaga tinta jaga ang khlabo ani nok khlabo ang khayo mwkhetung khayo ang idrbo seman ang kangla khaijak se ani mela aje manja ang seman duita kit ada kani dro ang seman tormos khlaimani bo ang success ni ang mabancho ang sirebo prai 80,000 rok manja ang bosok kani rok lagai nung muithai rok khlai tong tabo ang ani I jaga dro 2 kani dong o 2 kani bising tama tabara moi rok kaina ang idro khai ha phandok sapai phandok halai alu halai lorin ang goja alu halai gurusa alu pisa drap khai manise yang tiane tongo tamo khira khai dejak age idro kangla tongmani kangla no uthoi tabo ang khira khai sosaro bo khai nung tama suro moisimde khlai na nini yang side ro aro nung kuno mungso suro de khlai moisimi khlayo hnalaibo tama hnai moisimi khlayo nthai no mai bo phina khlaijak utolani kita chimse mai phina khlaijak emne boi nung tama moi khlayo na yang job ro bo khlayo ang government job bo khlayo ang contract basic ase khlayo ang upper primary teacher tongmani laisa buai bah moi ro bo khlai bole ang just ani basai 10,323 sakri kori on thamani poriyo ang bono loge digo bo mai kuthung khlayo fil bo se khlayo ang just bono just helper se ang just ang ani duty play lai ang khlayo duty othayanis kang ba ang kosa bono help khlayo moi nung suro marching season re moi ro khlai na ang ekdom marching barsa masang barsa te basar lai jeng Tripura ro kabang phla ro tha nung o dina bare ro khlai ani ne je jarong phuni bo ani already multi paper thuk jatong mani to ha bisa kri on thaja to phaba ang haran hade hilang aro sir khai kharok be bai hanang sibuk ro jate ara khlai kala ro hanai khale ani bajje se ang sabse positive thing khlayo musu tong ani si chmoyo ekdom bakhale kosto kongte ja mane nijir pasi परिश्रम khai khai ma boso already boso thai tong mani jora ase ade musu se soi tha aplek jo to mununiti ha lugoi kosa bakha kosto le ongjang ta ha khai de kribo tama hanai परिस्थिति se to ara saksana mane positive obले tei nung tabo o moi kathung thai kathung khlai bathara man mani pore bazar o phalmani pore lai o rang paisa mana nung bosok ro tani jena sak nung success hanai wan chok tabo ang 100% success inja phaba ang 80-90% le success ne ang ma wan so ta ani family maintenance mudi chole thama ang
आं मैगं पारायनो नांगिया आं अलरेडि निजेनो मैगं जामावो ब्राना वानसगोना जे सार बिथि इउज खायनो आं सार बिथि कम इउज खायो दुइबो सार इउज खायो आं प्लास गोबर इउज खायो बेसिबा ओइनो आं अर्गानिक बेसि इउज खायफिया माने निजेरबो साय मानो बर फालबो फालाय राङा जे मानोना लाय जों ताबक नुवा त्रिपुरा काबामा सालारक बोरिरक हामिया मानदै बाय कबुलजाक हामिया लामा रक थाइदं नायखिमै दं माय नों बरनो नों कायहा बोरै आवै नों दिनै आखला मैखथों थाइखदों खलाय साक्सेस निनो लाय तामारा नों साने मुसु बंनो जरा आरा दिसे सामं हामजिया थाइदं नाय रंनो आं साने मुसु नक सामं हामजिया याकारदि सब समय गाम वानसगदि बाखासे एसेनि बाखाखाय मिया महाख्रै बुमा बुहाने करखनादि बुमा बुहाकुरुदि बासारकना बेथेनाजिया बुमा बुहाराव बासारने गामनो नायो गामनो वानसगो बासारकनि प्रति आशा दङ बुमा बुहारनि दिरा आशा दङ जे आनि बासा कुसु सका कामाथों प्लास गाम खाय माथों गाम साम खाय माथों गाम साख्रि खाय माथों आरो खायने वान आशा मा दङ हले एसे आशा मारनोबो नक बिफलता खायदि बासारक आं एकजन बमा आंबो बमा आं आनि बासारबा आं गाम खायनो मुसु जाओ गाम वानि मुसु जाओ ओइ नक सामं हामजानो याकारै गाम सामंनो खायने नायदि वानसगदि